Amasom bwkhakstebo kwbangma jora romwi hotelni samung tangnai Basabi Koloi Debbarma tei Biswapati Debbarma song tini sal kisa swkang Ambasani Sikaribari bwkhaksteni Dankurai kamio khungsa nok khamwi joto khamwi thapla chalangmani. Obo hai koktwma manwi borokni nukhungo tini chubawi kha samung tangnai Basabi Biswapati songni nukhungo. Rokno chwng tini oro tam hini bono Sikaribari Dongkarai para o kaisa chwng kaisa takhukni nok khamjago hwnwi chwng Ambasa society bwrwi rok pal khe dol mililaiwi chwng dukhu nangma bai. Kaisa aswk gorib borok nini nukhung khungsani manwi rik rak kwrwi obo hai khe khammani nugwi chwng potro potrika social media ni bisingtwi chwng nukya hwnwi tongmaliya chwng bwrwi society hoite oro tini borokno chubachu rinani phaikha. O khamjaknai nokni malikni bumung wngkha Gosiram Reang, bini mani bumung Onnorong Reang, buphani bumung Ratnajoy Reang. Bini nukhungo kichu kwrwi kha, mai bo ses wngkha, nogo khungnwi khamkha, borok kanma kaisa chumma kaisa, obo hai khe wngwi thangkha, obono chwng nugwi tongwi manliya, chwng dukhu nanglaiwi chwng bwrwi rok, bwrwi society Ambasani hoite borokno kisa chubachu rwlainani hinwi chwng oro phaiwi sokphaikha. Hwnkhe aboni media no chwng chini, chwngno logi rwma bai belai belai no hambai yapharo. To saimaya. Hwnkhe je ang wasa se wngtha, wasa se wngtha khe ang bo nuk kwrwi. Hwnkhe amung bai ang yang chwrai keha tongo. Hwnkhe yago khe tong ta khna tongha nuk pemo. Hwnkhe ringyakmo khe ang khe mai chani phaidi hinwi se khna hiye. Ang khe phaisa, phaisa khe, phaisa ya oro jora sok phaiba nuk se pai tong. Hwnkhe khaisa biya, ang khaisa biya phaikhe, aswk khe nuk singsa hapmaya tha, manwi kari lamaya tha. Nok bisingo tom tom manwi tongmani? Nok bisingo tongo bangma manwi. Joto khampaikha? Pa khampai. Tomo tongmani? Kwrwi ro char no khe mai rok, tuk rok, fan rok tongo. Hwnkhe oro khe chuki rok tongo. Khe fan bo tongo oro pho. Brekhe hor nakha bole siya na? Obole siya ang pho nogo tongma bai hwnkhe amung bai, ta sama amung bai ani chwrai khe. Nini mung khe tamo? Ani mung khe Gosra. Parani bumung khe? Dongkarai. Aboni logi borokni yago tei kaisa koktwma tongmani Ambasani Raipasa bisini Madhumohan Debbarma bo kwbangma jora romwi Kolai Dolai hangkorni sak hamnogo hamya wngwi kwlaijak, bono bo borokni tini chubachu khlailaikha. To kaisa bo tamhinani paralysis hai wngwi thangkha. Hwnkhe bono chwng rimamani bono datino hamwi bwsakho hinwi je chwng chini yak chukmani chwng rilaiya hwnwi phailaikha. Amtwi khe chubai bahai ma tongkha? Abo hai khe chubamani to rugino chwng datino hamwi bwsakho, bini nukhungni borokno bo chwng nangkha hwnkhe chwng teibo ulo chubachu rinai. Jodi borokni teibo condition ko wngkha hwnkhe ba borok khe sao oro chini rugi hamnani sombhob ya, tei chwng kisa tei kubun jaga ma tlangnai hinwi sao hwnkhe borokno chwng kok kwchar kha, jodi nangkha hwnkhe chwng teibo bwskangno uansuknai hinwi sakha. Norok le borok tini amtwi khe chubanani phai bahai ma tongkha bwkhao? Bwkha to chini borokno ba kwrwi ba chwng obo hai khe ma chuba kha hwnkhe chini borok se kaham wngnai, chini bwkha bo santi wngo obo hai hwnkhe kaisa borokno kwrwino chwng chubai mankha hwnkhe obono.